Yeah, welcome back to PFS Flims. Thank you guys. Thank you guys for sharing. 'Cause yuh see, mi a tell yuh di truth, di more wi get di shares, a di more mi nah go really need no sponsor. Mi a tell yuh di truth. Yuh see, di more unu share it and di more views, di more better. Wi don't need no sponsor if wi have nuff views. But if wi don't have nuff views, wi a go always need sponsor. People a go always want sponsor. Without views, there's no energy fi push di works. Because mi a try get it better and better and better and better. Wi a try fi shoot different area. Mi a plan fi come Saint Thomas come shoot fi one week. Kingston fi couple day, Montego Bay fi couple day, Saint Mary fi couple day, and Mandeville, yeah, Mandeville, wi always deh a Mandeville. So, mi nuh haffi mention Mandeville. Wi always deh Mandeville, mostly pon di mountain dem a film. And wi never go a Clarendon, but wi a go try if wi can find a area inna Clarendon weh wi can film. Portmore, yeah, wi film in Portmore already, but wi can come back a Portmore, yuh know, run a back road. And I wanna big up Benbow, Oxtail, Cynthia Reid, Empress G. Go over to Empress G TV, please, if yuh nuh go over deh. Go over deh, go subscribe now so wi can learn how fi mek curry, wi can learn how fi cook, wi can learn how fi mek some, she always a mek some natural things, and mi a tell her mi like di curry because I get di curry. Nuff time I get di curry. Right now, more curry a come down, and mi a tell her seh di curry is nice. Mi never taste no curry like dat. And mi nah exaggerate, and mi can tell unu. Yuh see, if unu try it, mi haffi go figure out a way how him can send some to unu, so unu see weh mi a talk bout. Di curry is nice, because mi even ask her, right now, mi waan know how she mek it, so mi can open a curry factory and start off a curry, because dem curry deh nice. Mi haffi find whole heap a turmeric. So, I wanna say, I wanna bless up mi actress dem. Mi never yet talk bout dem yet. I wanna big up Kayla, Kena, Shanice, Candy, everybody. But let mi big up di rest of channel dem. Big up One King, Jammy Hood, Richard Brown Films, Coloring Book, Tugger TV, Britney Actress, Talk Up Talk Up TV, DS himself, and Paradise Nation. There's a lot to big up. And big up everybody weh a watch, and thanks and God bless you. And remember, please like, share and subscribe, please. Mi a beg unu. Do. I tell you, in the beginning, God create the heaven and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. Okay, I see what you're going, Lord. I see why, I see. This is why I love the Bible so much, you know, 'cause the Bible tell us something good, and I don't know why people use it to do evil, but I'm not gonna play with the Lord like that. And Kayla! How long mi a call yuh? Daddy, a one time yuh call mi. I call yuh nuff time. Mi know mi nah see nine. Yuh know mi nuh desk either. A talk yuh a gi mi. Nah gi no talk, Daddy, wah wrong wid yuh? Here. What kind of likkle bit a tea this? Di water done. I feel so cold. But get out here deh read, everybody waan come out here deh read yuh Bible. Yuh fi out here so yuh can get some a di blessing. 'Cause yuh how much, Kayla? Daddy, mi a 18. God done a bless mi already. Mi need no more blessing. Fresh though, like a water. A water. So nuh tea mi ask yuh. A tea. Look fi it inna di Bible. Kayla, mi a go ask yuh one more time. Yuh a how much? Mi a 18, Daddy. So wah dat mean? Wah dat fi mean? Mi nuh big. Yes, yuh fi go look work. Yuh nah go a high school, yuh nah go a college, yuh nah go back inna sixth form, because yuh seh sixth form only a go tek yuh money. Daddy, mi nuh need no work. A time fi mi free mi mind and do road. Nuh inna di house. So yuh feel seh mi go have yuh in yah as a 18-year-old, right? Let mi lock up di God Bible, 'cause mi nuh want di word a God jump out pon mi when time mi start cuss. Yuh a stay in yah so, a mi fi go work. Mind yuh. Yuh know how much a di offering dem sometime mi haffi tek fi feed yuh? Yuh know how much a di offering mi haffi really tek fi send yuh go a school when yuh used to go a school? Eh? Yuh know what we haffi do in di church? Eh? And den yuh a tell mi seh mi fi come listen to yuh deh read Bible when yuh done a sin already. No, a pastor create it. I'm just a deacon. Oh. Pastor, that's a, yuh know, see, all a wi deacons a bicycle and walk foot. Pastor thief di most offering. Sometime when him thief, nothing nuh lef fi wi and di deacons dem. Yuh understand? Sometime yuh have some mangy people inna di church, dem come deh and dem a throw $100, dem a throw $50. Dat cyaan do nothing. Di law seh yuh must throw a percentage out a weh yuh earn. So if yuh earn a $15,000 a week, yuh gi di church one 3 grand or one 4 grand. Dem a get it back? No, yuh get it in blessing. Yuh know wah mi save a year yet? What? Castic. Di blood, listen mi. Right above yuh seh deh. Stop preach death to yuh father. Mi a preach death to yuh? Yuh know seh if yuh ever come yah breed one day, dog Mi nah breed yet. Dog nyam yuh supper. Mi nah breed yet. Yuh a follow bad company. And if mi breed, nothing nuh wrong. Mi a big 18-year-old. Mi free fi breed. Mi free fi do anything. Mi free fi do road. Anything mi please fi do, mi can do. Kayla! Wah gwaan, girl? Mi deh here. Morning. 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 Yuh see di company weh yuh a try follow? What kind a company? Mi nuh have manners. Mi nuh seh morning. No, him did waan fi seh good morning. Good morning. Thank you. Okay, mi come fi Kayla. As much as yuh a 18, yuh know, yuh fi come off a di road now, yuh know. Road nah run weh, yuh know. Mi nuh just go pon di road. Di two a unu just stand up yah so mek mi pray fi unu, 'cause di road nah run weh. Start pray. Look and see what mi can. So yuh Bible look so? Yuh nuh worry bout this. Joshua, please God protect dem. Don't mek dem go on di road and find no man on di road and come back here hungry. Father God, I bless you as my daughter go out on the road. Don't mek him find out. Wait deh. Dat nuh inna di Bible. Huh? Dat nuh inna di Bible. Nothing weh yuh a seh a while ago nuh inna di Bible. Yuh ever read a Bible before? Yes, mi read a Bible before. Why first? Don't ask mi no question. Dat weh yuh seh a while ago nuh inna di Bible. A wah yuh seh a while ago? Some something bout wi nuh fi find no man pon di road. Dat inna Bible? Mi nuh know if inna Bible ever hear mi seh, 'cause mi can't cut mi ears. Yuh nuh read Bible? No, wah mi seh inna di Bible, cock up di hen. Dat nuh inna di Bible. So when wi talk seh. So every time yuh pray, yuh cock up yuh ears. Yuh know, true yuh look inna di Bible and read, yuh nuh seh mi a cock up mi ears. Mi nuh have time fi yuh and yuh Bible. Come on. A road mi seh now, mi big. Memba mi warn yuh, yuh know. Daddy boy. Who nuh listen gwine feel. A weh unu a go? Weh yuh come from? Mi a come from a vacation. Vacation? So from yuh left high school, I know yuh must have come from vacation. Every text nor call. She call yuh? Mi change mi number. What? Mi change mi number. So yuh nuh think seh when yuh change yuh number, yuh supposed to get in contact wid her? Yuh nuh know her socials. If unu change phone number. No, a di same number mi have. Yuh change yuh number? Wah mi a change mi number for? Mi nuh know, 'cause maybe she nuh want wi text her, that's why she change her number. No, why would I? No. So yuh do back here now? Just come here go visit. Visit? Visit. So gone again. Visit who? So mi, yuh know, mi nuh have family down here. No, yuh don't have no family down here. She have family down here? Oh, this man. The sun hot, man. No. Anyways, a weh unu a go? A walk yuh seh wi a walk, but like how wi buck up on yuh di money, G, yuh nuh can come just buy wi something down a shop? Yeah. Look like mi rich? Then if yuh go fi so long. But I know my, anyways, alright, come. Let mi see what mi can buy. Come now. But she seh no, no, look how cheap money yuh have, yuh know. She have good money. Mi can't travel wid money pon road, yuh know. I wonder why. Dem will rob mi. Nobody nah rob yuh. Dem nah gonna see your money. Yuh can't just poor. Mi just. Yuh smell mi? Mi never, mi nuh mean so. And him nuh rich, him have money. Weh yuh seh? Mi seh, mi meet one man and him have money. A lie. Yuh seh meet a man and him have money? 'Cause memba last year yuh go meet man inna high school and di big fat humpy dumpy inna top 40 class. Hopefully yuh lose weight. Mi haffi memba everything. Yuh can't miss it. No, sir. Like when yuh have money, please, yuh can buy mi one big juice and all. Big juice. Man have money. Love yuh belly when yuh nuh get fat. Yes. Yuh step down with. Where? All about. Sir, can get three fruit and juice, please? Oh, she was, okay, yeah. Huh? Oh, I want to see. Oh. I really don't think you know. No bag juice, no one. Couldn't. I really bag juice, yuh can't get Mi nuh travel wid no money pon mi. So yuh have man who have money and yuh haffi buy people bag juice? No, none a dat. Mi nuh travel wid no heap a money pon mi today, so mi want next time. All yuh do, tek di bag juice and stop complain. Right? Yeah, thanks. Right. Hopefully we can from shop come buy bag juice. No one bag juice, mek Shanice buy bag juice. Look di man. Yuh just poor. Oh, mi poor, gi mi bag juice. Oh, mi a tell yuh seh yuh poor, yuh poor, man. Look how long yuh gone. Yuh come buy people bag juice. Mi never travel wid no heap a money pon mi. How when yuh tek yuh bag juice, like seh yuh dead fi bag juice. Yuh dead fi bag juice? Mi never expect seh mi a go buck up pon unu. No, if mi did want bag juice, mi mek yuh buy bag juice. Yuh must can afford one bag juice. Yuh can afford bag juice. Seh yuh poor too. Di whole a wi poor. No, girl, wi a go yuh yard. Yuh yard wi deh go. Wi nuh have nothing else fi do. Oh, yuh a go mi yard? Yeah, yuh yard wi deh go, of course. So wi nuh have nothing else fi do. Oh, so unu just a walk inna di sun? A dat unu do? Mi deh a follow Shanice. A Shanice come out a di yard. She never know which part she deh go. But mi know which part wi deh go now. Oh. Okay. Yeah. Let's go. Why di sun hot though? Mi fi tell yuh. If yuh want to touch mi, yuh see mi damn nasty, man. A bag juice, it a go melt eventually, it a go dust. Mi nuh business, she mek it catch inna mi face. It catch yuh? It catch inna mi face, and mi fling it. Mi never realize it. Come up inna yuh yard. I'm a hand up and send dem online. My man. Yuh live wid man? Yuh man deh yah now? No. Mi gone pon di road. Ah. Oh. Come mi show yuh what. Yuh must show yuh what. Come mi show yuh him. Mek mi try him. Mek mi show yuh, man. I hope yuh nuh big and fat like one a dem inna high school. I put down di whole place. Yuh know seh a be a idiot yuh used to date inna high school. Be a big fat cow. Yuh nuh date nobody good looking, yuh know? Yuh one a dem ugly. Ugly, ugly. When mi a go a school, yuh know, mi didn't have no flesh, yuh know, so mi haffi date somebody wid likkle flesh. Oh. Yes. Mi never have none, mi nuh But now mi have on flesh. Mi stop date fat man. Oh, who yuh did date? Show mi di man. Who yuh did date? Yuh nuh waan see man? Anyways, come mi show yuh him. Jeez, a mi man dat? Him got money? Yes. And look so. So if yuh have money, yuh go dress like yuh have money? Any man mi date and him have money, him haffi dress good. Look up here, man, and a Yuh know seh a be a idiot a date, a be a idiot a date. What happen to my man? Him black. And that's all, mi black. That's all yuh black. Everybody black. That's all wrong with di man. Talk di truth and mek she feel like seh a man look good. A man good looking. Of course, mi man good looking. Move! Di man don't good looking a babe. No. Well, him good looking to mi. A my taste. And yuh taste and I notice the man. None whatsoever. So how long yuh know di man for? Over 1 year. Oh. Yuh know di man for over 1 year. How long yuh know we for? More than 1 year. Right. That's how I know we just know di man. Hmm? Mi tell yuh seh mi change it up. Yuh all a wash man clothes. Anyway, yuh wash one piece of clothes fi we. Hmm? She wash clothes fi yuh yet? But we are friends, so mi supposed to fi wash unu clothes. So she wash my clothes and wash fi her clothes. So how mi never know of dat? Because yuh nuh keep in touch. But yuh find man, so yuh gone. Yuh nuh memba nothing bout we. Mi cyaan manage down a dem a place, sir. Down a dem a place a too. Too. So all along, a we yuh did deh, right, so? No. Couldn't. Mi just come back. Memba seh mi never man wid yuh? Him just gone pon di road, him nuh deh right now. See how di door lock. Yeah, wash clothes, put up online fi man, yuh just come back yah. And yuh just come back yah. Yuh come back yah, come like yuh from yesterday yuh come back yah. Or di day before, 'cause memba it rain fall yesterday. Yuh haffi tek care a mi man. If unu nuh have man, unu nah go tek care a him. No, when him look like dat. Look like how? And him under My man good looking, don't do it. No, nuh good looking. Mi nuh like yuh man. Find another man. But mi nah tell yuh seh Every man mi have yuh nuh like. A good something mi nuh feel like yuh man dem. But mi nah tell yuh seh and chat long wid unu. Come go a mi yard. Yuh a run fi go off yuh yard so. A wah deh a yuh yard? Hello, mi haffi check pon my father. My father have heart disease. Unlike yuh weh don't got none. Girl, bye. Daddy dead. Alright, later. Sorry fi yuh loss. I don't want no daddy. Anyways, how yuh look so? Girl, a she mi a wait a long time fi go. Dat's why yuh see mi siddung over deh so, mi nah talk. Yuh really trust Kayla wid yuh man? Fi yuh throw Kayla man, yuh man picture? But mi always trust unu. So wah mek mi nuh trust she? Yuh remember seh when wi deh inna high school, a she tek yuh man, yuh know, di fat one weh yuh hear she a talk bout, a she tek him, yuh know. Dat's why him lose weight, 'cause him threaten di bwoy seh if di bwoy nuh deh wid her, one wah him a do di bwoy. A dat did a gwaan? Yes. Behind her back? So how mi never know of dat until now? Look how much Because di bwoy, yuh nuh change numbers come to yuh. Yuh never see her again fi tell yuh. Why yuh feel like mi a walk so distance and something from morning? No, sir. Yuh cyaan trust Kayla wid yuh man, girl. So, but mi can trust yuh. Yeah, yuh can trust mi. So mi cyaan trust she, but mi can trust yuh. A she tek di fat one. Mi never tek none a yuh man dem yet. Well, yet. Wah yuh mean yet? Mi never tek none yet. Mi never tek none before. Mi still nuh tek none. Mi nuh tek none yet. So. Oh, so yuh plan? No, memba nuh. The past is the past. Mi nuh tek none. Wah yuh waan mi seh? But yuh a seh yet like yuh plan to. No, mi nuh plan. Mi nuh tek none. Yet. Yet. And yuh still a di yet. No, alright, mi nuh tek none. A wah yuh a look fah? Yuh know how mi a come go in. Alright, mi a go home. Tomorrow mi come look fi yuh. Alright. Boo! Hey! If a never one thing a gyal lick out a rake, weh yuh come from? From morning yuh lef. Weh yuh go? Mi go pon di road, Daddy, and mi blind, mi see when Shanice come fi mi. Yeah, mi see when Shanice come fi yuh. What kind a mission yuh go pon? I only hope yuh out deh nah do wrong things, 'cause yuh see mi, as a deacon, mi nuh run no joke wid no pickney. Mi nuh want yuh go pon di road go thief, or go pon di road a tek people man, or yuh go pon di road a embarrass yuhself. Look how yuh come out a yard too, under belly skin. As a big old deacon, yuh want dem disgrace yuh pon di road? Yuh want dem disgrace yuh pon di road? Yuh fi dress properly. And if yuh go, dem go disgrace yuh. And yuh put on di clothes, and mi a put on di clothes. And yuh! Mek mi show up belly, man. Dem a go look pon mi and seh, "Look pon Bredda Deacon daughter." Hmm? Look pon Bredda Deacon daughter. Yeah, she look nice. Look nice weh? Daddy, look, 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 look. A only a harlot dress so. Yuh hear mi a seh? Well, mi nuh harlot. Mek mi clothes stay. I know that, yuh know, yuh buy mi clothes? Mi buy yuh some. Weh clothes in deh, yuh dash dem weh. Mi buy yuh some long dress. Mi buy yuh some big pants. Yuh tell mi seh no, dem a drop off a yuh. Because dem a drop off a mi. A dem deh yuh fi wear. Mi nah wear dem. Mi done talk. Mi nah wear dem. Yuh nuh tell mi fi wear. A yuh go a church. Mi send yuh go a church. Mek mi teach yuh something. Yuh see, when yuh 25, yuh can wear anything yuh want. 'Cause yuh have work yuh money. Dem time yuh might have yuh money. Yuh see, when yuh inna yuh 50s a go up, yuh dress like a lady. Yuh haffi dress good. Yuh want to be a good woman, yuh dress good. So mi nuh dress good now? No. Wah wrong wid mi clothes? Yuh dress like di gyal dem over bridge. Yuh dress like dem. And so dem dress, 'cause dem have on mesh. Mi nuh have on no mesh. Mi clothes alright. Mi nuh know. Mi nuh know. Mi should never ever did tek up yuh mother dat time. Else yuh wouldn't, woulda get better if yuh tek up a decent woman, yuh woulda come decent. Yuh tek up a decent woman and mi come decent. Mi mother is decent. And stop bash mi mother, not because she run a lef yuh. No, yuh mother used to wear some skimpy, skimpy something. And so come another man get him. Because him dress too hot and a next man pree him. Although, it nuh matter if a woman dress hot, him supposed to have a self-controlness. Mi dress hot and mi have self-controlness. Try mek sure, because if yuh come in yah wid a belly, mi nah go have no self-controlness when mi a put out yuh backside. Mi nah breathe, nuh talk wash down pon mi. Talk wash down pon mi. If mi breathe nothing wrong, mi a big 18 year, I'm free to breathe. Yuh can barely cook. I can cook, don't. Yuh can't even mek tea dis morning, yuh nuh see what kind a tea yuh gi mi. Inna di Bible. Wah di Bible seh? It seh something like, yuh nuh know yuh read di Bible? Oh, so yuh a talk bout inna di Bible? Wah water be inna di Bible? Yuh talk bout, yuh read Bible, wah water be inna di Bible? Jesus turn di water inna wine. Right. But yuh turn di water inna fresh water, yuh never gi mi tea. Yuh never gi mi tea. Nothing wrong, a wine mi gi yuh. I might tell yuh weh di wine deh. Yuh gwaan in. Gwaan in. And mek sure yuh nuh come back outta di house look so again, yuh know. Dress properly. Mi want respect to mi name. So yuh want put on long dress go out? Mi want when dem see mi, dem can seh, "Bobby Deacon daughter look good." I don't want dem seh, "Bobby Deacon daughter is a..." Gwaan. Mi nuh want see miself. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh gwaan. Yuh hear? Mi nah see. The lot fell to the children of Jericho, to the waters of Jericho, and the east to the wilderness that goes up from Jericho to the mountain to Bethel. Yeah. Then Yeah, Daddy. Yeah. So mi put on decent clothes and nuh go pon di road. That's how yuh fi dress every morning when yuh going on the road, whether yuh go to the beach, whether yuh go to the shop, yuh must look elegant. Now you're a lady. That's how yuh supposed to dress. So lady dress old. No! Nuh follow nobody. No, people a go chat, dem a go laugh at mi. How people a laugh at yuh? Cause yuh clothes look ugly, look how yuh clothes look. No, nobody nah go mek yuh seh yuh look ugly. Yuh a lady, and a man respect a lady when a lady dress like a lady. Yuh see, when yuh dress like a harlot, a man a go treat yuh like a harlot. Yuh understand? Yuh ever see mi treat yuh mother no bad way? No, true, yuh nuh have no sense, so that's yuh never treat her no bad way. No, I treat yuh mother di best way. Until yuh mother start to dress skimpy. When I know yuh mother, yuh mother was in church. But mi nuh inna church, dat mean seh mi can go tek off dis now, cause mi nuh deh inna church. No, never, never yuh do dat. Yuh haffi put respect pon mi name. Right? Yuh want when So fi just put respect pon yuh name, go to di, fi dem deal wid di bread paper. Fi dem deal wid di bread paper, go up there and put respect pon yuh name. If di Lord never bless mi, woulda come carry di Bible. Weh yuh come wid di Bible for? Put some sense inna yuh head. How yuh go a bread paper go put respect into yuh name? Yes, yuh want respect pon yuh name. So mi tell yuh fi yuh can go fi go put respect pon yuh name. Mi nuh mean like dat. Mi nuh mean physically put it down inna di bread paper. Mi mean when yuh go a road, dem will seh, "Alright, Kayla," and then yuh hear dem start seh, "Bobby Deacon daughter dress good." Okay, mi nah chat too long wid yuh. Mi go look fi mi, go look fi mi friend dem now. Let mi pray fi yuh when I go pon di road, cause mi nuh want nothing there. Alright. Yeah, this verse is good for you. Then the man came to the house and he unloaded the camels and provide straw to feed for the camels and water to wash his feet and the feet of the men who were with him. Food was set up before him to eat, but he said, "I will not eat until I have told about my errand." And he said, "Speak on." Meaning, Amen. Eh? Amen. Listen. Meaning, mi nuh want yuh go pon di road go hungry and mek no man carry go a dem yard go feed yuh. Yes, amen, Pastor, amen. Mi nuh reach deh so yet. Amen, Deacon, amen. I hear every word, I don't miss none of di word dem. Listen mi. Don't ramp wid di word a God, yuh hear? Mi nah ramp wid di word a God, Daddy. Yuh see di word a God, if it nuh hurt yuh now, it will hurt yuh later. Yuh don't And now yuh see when I come to mi, come seh, "Boy, Daddy, it better mi did listen to yuh, it better mi did go inna church." Yuh see, when yuh want, yuh pray in silent. Yuh don't pray mek people hear it. Because yuh see next door neighbor over deh so. Dem heart dirty, yuh know. Yuh think mi coulda crop it some more up yah so? Put it down! Put it. No, like, it coulda look good up yah so. See it deh? Dazzling. Mi a go and go put up it some more. What mi tell yuh seh? It looks like a lady. Somebody just long. No, a so woman dress inna real life. Yuh don't dress. It's a fake life we inna. To how unu put on false hair, nails, and makeup, that is fake life. That nuh real. Memba mi tell yuh di likkle story about mi and yuh mommy? When mi meet, Daddy, come, seh yuh want chat long, and mi nuh deh pon dat, mi want go pon di road. When mi meet yuh mommy at a business place, yuh mommy went full of makeup, di amount of makeup, it come like a one 10 layer makeup she put on. Because mi a tell yuh, when mi and her inna di shower, every touch mi touch her, di makeup just a run. Di makeup just a run. Daddy, yuh don't know that, yuh feel like mi clothes a drop off. Gwaan, gwaan, mi nah waste no time pon yuh, cause it nuh mek no sense. Lord, just protect her and bless her, Father God. Mi a beg yuh do, in di name of Jesus. This one hot, man. Yuh would even top di car, yuh nuh want shade or nothing. Yuh see mi black, yuh brown. Yuh can get some of my skin color. No, mother, yuh know, would have to rub. Mi nuh want rub, mi like mi black mix. Yuh nuh like mi black mix? Yeah, cool. Hello. Oh, hi. How are you? Hi. Yeah, like a church lady though. No, mi a church lady. Yuh a church lady? No, watch mi father deacon. He seh mi dress like a lady. He seh a lady dress. Ah. See mi dress like a lady? So your name? Yuh don't even know that. Stop now. When fi stop? What your name? Mi name Trick. I know seh yuh deal with it. Yuh don't even know a lady a push a lady. So push a lady back sit down. My man this here, I know yuh a flirt with my man. Yuh nuh have to mek everybody know dat. Everybody, nuh yuh sister. What yuh mean by nuh yuh sister? Sister? Mi sister. Weh yuh want? Everybody, yeah. Fi nuh sister, yuh cousin? Yuh cousin? No, my girlfriend. Yeah. Something man dat. But anyways, she can't bother yuh. Yuh look thick and everything. Yuh look better from out of the photo. A my property. Mi nuh see yuh right as right now. Stop flirt wid mi man. Yuh look handsome. Thanks. Yuh look very nice. So yuh work and everything. Yes, sir, no? Eh? Yuh can't push her down, yuh mek she up pon mi face so long. Yuh idiot. A mi man. So yuh nuh deh behave so? A mek yuh behave so. Yuh nuh see she a flirt wid yuh? She nah flirt wid mi. Yuh know when somebody a flirt wid somebody. Come round here so, handsome boy. Handsome boy. Come here, handsome boy. I like to get your number. Eh? Like to get your number. My number? Yeah. Why yuh want my number? Want go look work. Mi hear seh yuh a business person. Oh, yuh want work? Yeah, want yuh number. Easy, mi can mek yuh get work. A work so hard. And yuh a base on a work. How yuh know mi need work all? Why yuh a behave like dat? Two type of work mi want yuh fi do, Skillz. Wait, mi nuh really talk bout mi work wise part inna public. Anyway, mi want yuh number. Okay, mi number go this like this, yuh know, 339. 339. 4682. 4682. Right. Sure. Handsome boy. Bye, handsome boy. A work lady want. Come on. Stop it, stop it. Hello. Relax now, work she want, yuh know. Why yuh fi do dat? Come on. No. Mi seh, come on. Why yuh fi do dat? Di gyal number in front a mi. A work. Yuh nuh see a work yuh want? Why yuh fi do dat? A work she want. Stop behave so. Stop behave so. Mi nuh like how yuh a behave. No, mi and yuh have things. Mi and yuh go have things when wi go up. Come. When wi go up. Not even. Yuh know seh, yuh At least mi ketch yuh pon di veranda, mi nuh haffi shout out mi throat tone, cause sometime one day if yuh have key fi di house yah. Wah gwaan? Yuh must have key fi house. And yuh have out a door? Because inna house hot. Oh, so yuh nuh have fan? Yeah, but di fan a blow hot air and mi cyaan manage dat right now. So yuh nuh see yuh mother money can buy AC? AC dat is a Oh, mi just a wonder. So wah gwaan? Mi deh yah, massa. A gwaan look out. My man get up and gone pon di road from morning. I don't know weh him gone. Oh. Watch out, watch out, watch out. A wah dat? Morning. A weh yuh lef fi yard, yuh know, miss? What is that? Wah wrong wid mi clothes? How is she joke? Yuh think I joke? Yuh see, yuh look, yuh look like so yuh turn old before mi, and mi older than yuh, but yuh look older than mi right now. Listen to mi. Never seh mi. So how yuh clothespin up and lasket up so? No, cause mi fi hold di clothes. Look a girl. A weh yuh do, run out a clothes? No. Mi coulda lend yuh two clothes. Girl, mi run out a clothes. Mi got clothes inna mi yard. And mi father, mi a respect, mi haffi respect him because remember seh him a deacon, him a seh mi a dress like a, what word, a hooker? Or people dem pon di bridge. Which bridge? No, man. But your father a deacon, weh him know bout bridge? A dat mi a seh too. If yuh want weh him know bout bridge, yuh go ask. So wah dat underneath it? A mi clothes underneath it. Cause Can tie up, Lord Jesus. If yuh seh a good girl, but she seh a big, it big. It big. A fly your father a send yuh fi go fly? No. Then a wah? Mi father seh, when mi dress like this, I attract man. I am a lady, so mi get gentleman. When? When yuh look like old people? Yeah. Mi bumbo. Dat him seh, so mi just put on it, come out here, cause mi respect him. But yuh still have it though, man. Yuh still got it. Yeah, mi a bad girl. Mi a bad girl. Him cyaan hold mi back. Yeah, yuh look much better. Cause mi nuh know bout dat. A what kind a piece a rag dat? So, wah gwaan? Oh, yuh reach weh before mi, yuh don't even come call mi, mi yard, yeah, wah? Yuh never come call mi, so every day mi fi come call yuh? Every day. Oh. So don't come home and left out a di yard. Yuh a big woman. Anyways, yuh know I go walk. Cause him house burning. How your man deh? I don't know weh him gone, yuh know. Yuh know weh him gone? I nuh see him. So as yuh come, yuh ask bout di girl man so? Nothing. Yuh know seh him have man, every time him come in deh pon veranda. Yeah, ask bout mi man like yuh know mi man? Mi nuh know yuh man, yuh just show mi a picture a yuh man, a di one yuh know mi know. Mi nuh know nothing more bout yuh man. Well, di man argument is done. Come we take a walk. Yeah, come we take a walk fi true. Then a so yuh a go out a road? I want to put up a big dirty frock. No, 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 fraid a father see yuh. Nuh busy bout father. Him nah see mi, him nah lef yard. Him don't lef yard, I don't know that too. Alright. I don't even sat deh yet. Yuh nuh lef yard? No, only pon Saturdays. Oh. Yeah. Kayla? No, nuh put it on. Nuh put it on. Don't put it on. Don't put it on. So a fool yuh fool mi. No, that mi have it on. So a seh yuh waan be like dem two yah. What do yuh mean? Look, be like we with what? Waan be a skettle. A nuh skettle dress, yuh know. Kayla. Daddy, mi have on it, Daddy. Kayla, wah mi tell yuh seh when yuh have come out a yard this morning? Yuh see how mi pray fi yuh? Yuh nuh hear when mi a pray? So a dem yuh a follow. A fi dem lifestyle yuh waan live like. What if we lifestyle? How mi dress? How we dress? Yuh neighbor can't have nothing fi seh. Ah, long fingernail. Yes. A dem di lifestyle yuh want. Fake life. As a hot gyal, we haffi wear nails. Tell mi again, 'cause we nuh old yet, sir. Yuh know what is a hot gyal? And what this yah mek pickney a wear? Dem yah is ladies, gentlemen, respectfulness and everything. Yuh cover yuh body. Hold on, let mi ask yuh a question. Yuh seh yuh a deacon, right? Yeah. So how yuh grow yuh hair? Deacon supposed to grow their hair? Time it get rough, we have to grow hair. Barber too expensive. Anyway. Yuh see all hot, it just hot, it just hot. Mi can't. How yuh want di pickney do? Suffocate? No. Keep on it. No. Keep on it. Mi nuh Yuh embarrass mi. Yuh embarrass mi. Yuh embarrass mi, man. Stop. Listen mi. Dem a feed yuh. So why yuh couldn't wait till she come inna yard and deal wid her so? A roadside deh pon, yuh know. Yuh nuh haffi embarrass her. No child of mine nah go dress like a harlot. She a 18. Whether 18 or 88, yuh must dress. Let mi ask one question. Let mi ask one question. If your father gets here, what yuh da do? Mi a wear come out a yard, and when mi come out, mi put on something else. Want mi tell yuh what mi would, I woulda give him some go to a lick when mi done wid him to backside him a walk wid tick so. A nuh dat, a nuh dat. If yuh waan get put out, yuh try dat. Try it out. Which one a dem? See, mi fi have dem. No, wait, Daddy, wait, Daddy. Mi have a thing. Mi put on it better, Daddy. Mi put on it better. Talk this. Huh? Talk this, yuh know. No, yuh, no, that yuh talk. Yes, so. Yuh talk this, so. Talk this, yuh know. Thank you, thank you. I must hold yuh. I must hold yuh. And I run a long shot. All right. Yuh wait. Yuh must come a yard. Yuh must come. Wait, man, buy the car, yeah. Yuh couldn't beat him too. Me? No, I wouldn't shall beat him. If mi nah beat my father, he can't beat yuh back, my deacon. Time hot, man. Where yuh a come from? A road mi a come from. Where, who yuh go a road wid? Mi alone go pon di road. Now him show up on the phone. A him same one. How your name? Wake up and see mi. Yes, a mi friend dem. So what your name? Kayla. Kayla, she name. Shanice. Oh, Shanice. Meet Trey. Hi, Trey. Nice meeting you. Nice to meet you, Trey. Nice meeting you. Mm-hmm. Two of dem a mi best friend. Oh. Sun inna my eye. Where yuh a go? Where mi a go? Mm-hmm. And mi and mi friend dem a walk go bout to business and mi see yuh a come from. Mi don't even know where yuh a come from. So that, I said so. Yuh know, she seh time hot, what kind of question that? Oh. A run mi deh a run. Up mi seh mi a come go right now. So we a open up this one now. Mi a fold it up back. Yuh want this piece of cloth? No, mi a fold it up 'cause mi nuh know how mi tek unu boots, man. No, my father will beat mi. My father will beat mi when mi go in. So, yuh know. Seh where yuh come from? Come a sweat, and then mi ask how mi a sweat so. How yuh deh sweat so fi true? Far yuh a walk come from? Yuh done so. Oh, so yuh just a walk up and down like yuh mad? Yeah, mi did, one bredrin yah tell mi bout one shortcut weh can mek mi reach quick, but di shortcut deh nuh shortcut, di shortcut deh long. Oh. All while mi did haffi jump. Yuh start jump wall now? Yuh a thief? No, mi nuh start jump wall. A wall wall yuh jump or one likkle short brown wall yuh jump or a tall wall like a dem deh? Brown wall. Dem a brown wall, yuh know seh dem a brown wall. Yuh know weh mi a talk bout. Wall weh nuh flash. Wall weh nuh flash, mi a talk. Yuh know weh mi a talk. A wall weh nuh flash. Unu a talk inna parables. Mi nuh understand. Mi nuh understand. A wall him a talk like dat, di wall weh nuh flash. Exactly. But it nuh brown. It look brown. It nuh brown. Mi color blind. Yuh nuh know color, yuh know. It don't brown. Mi nuh know color, mi. Mi know color. But it nuh brown, a white mi a look pon. So, yuh nah come back. Yuh see likkle dirt, dirt pon di wall. Yuh nah come back. Dirt brown. Mi color blind. We go and share mi food. Yeah, go on. So yuh can't share yuh food yuhself? Why yuh deh home wid mi? Oh, so when mi up a yard a look fi yuh, weh yuh did deh? Color mi deh mi yard. Up on di road. And mi just a go tek a walk wid mi friend dem and yuh stop mi. Go on up. Come on. Weh yuh nah bring mi woman go? Come. Come on, nobody ask yuh weh yuh going, yuh did gone. Baby. Come and we continue our journey. Come, Kayla, come. Yuh nuh better nuh chat. See di girl, it look like yuh chatting and mi nuh think seh nothing. Come go. Daddy. Yuh a daddy, no? Yuh a daddy, no? So yuh a big woman. No, Daddy. Yuh a big woman. Yuh lick offa mi. Yuh never expect mi pon di road. Eh? No. Mi go up a Yuh sat deh. No, no matter. I go over Sister Joyce yard go pray for her. I pray, I pray, I pray because demon was in her, so I have to take out the demon. Ah. Yuh think demon inna yuh too? Fi pray and tek it out. Yuh waan look pon a deacon like mi and seh demons inna, a demons inna yuh, yuh nuh see weh yuh a wear. Mi think yuh wear proper clothes. See it yah, mi wear it, mi go pon di road night and people laugh out a mi. One girl laugh out a mi and tell mi how mi dress old. Mi friend dem cackle like a duck offa mi too. Now watch yuh friend dem, cause yuh friend dem will teach yuh something. Yuh friend dem can put a dinner pon yuh table. Yeah, mi buy mi bag juice and chichi. Hear weh yuh a talk bout? Bag juice and chichi weh yuh father can afford. Eh? Yuh friend dem can buy yuh clothes? No. Mi friend supposed to buy mi, cause yuh supposed to buy mi clothes and provide. Not anymore. Yuh a 18 now. Yuh big enough fi go look work. Mi nah tell yuh fi go look man, because mi nuh expect no 18-year-old fi go look man, fi depend pon man. Yuh see when yuh inna yuh 25, yuh can think bout fi have man. Now yuh 18. If yuh go tek up a man, man will use yuh, cause yuh young, yuh brain young, yuh nuh understand di road. A man will trick yuh, a man will promise yuh, a man will tell yuh seh, yeah, yuh a go live forever wid dem. And when yuh check it out, a just some a yuh cookie him want, and when di cookie done out a jaw, him gone. Mi know weh mi gonna do, Daddy. Mi just one good ice just chip inna mi mind. Mi nuh haffi work. All mi a go do is date old man. Memba when dem old, nothing can happen. And him go rich, old white man, old white man, rich man. Mi can teach yuh something? Mi can tell yuh something? Never yuh think bout tricking a old man or tricking anybody. Nah trick him, mi a deh wid him. Yuh don't tek up a old man. Yuh allow dem alone. Because when dem get heart attack and dead, a yuh haffi go bury dem. Nothing wrong, him have wealth. Mi ask Uncle Tata why wi nuh tek up old man. Yahoo. Yuh nuh worry bout dat. Ah, my mother a worry. She young. She young. Yeah. And yuh wah? Old. Exactly. So wah? Yuh a try fi do weh yuh mother do? Yeah, but mi deh go older. A dat deh road deh mi nuh want yuh follow. Mi nuh want yuh follow dat road deh. Mi deh follow. That's why mi a protect yuh. Yuh see how mi raise yuh? If yuh did deh a yuh mama, yuh woulda belly already like yuh mama. Yuh woulda breed from yuh a 16 too. Daddy, yuh nuh lef mi breed. Yuh nuh lef mi breed. Can't seh dat. Eh? Eh? Yuh nuh know if yuh wah? Mi breathe the breath of life. Oh, yuh have sense. Yuh have sense. The breath of life, man. Yuh see, Saturday coming, I'm taking you to church. Which Saturday? Next week Saturday? Mi seh this week Saturday coming. Oh. I'm taking you to church. And yuh nah come out of church until 6 o'clock. Mi nuh church clothes. Mi can't come a church inna batty rider. Mi have one batty rider mi can wear up here so my belly skin. Mi wear dat come a church. Yuh know seh yuh a draw mi foot. Yuh know seh yuh a pest mi. Mi a draw yuh foot? Yuh know what is draw foot? If mi draw foot, I draw yuh head. This is mi nah draw yuh foot. Why yuh won't learn? Daddy, yuh talk foolish a mi head now. Yuh chat too much. Yuh chatting too much. Yuh chatting foolishness. Mi a protect yuh from the wrongs. And yuh nah listen. Yuh nah listen. Mi seh study. Sit down and study, yuh 18. Yes, mi know seh yuh graduate and yuh lef school. Sit down and study. Mi never get no, yuh know how mi reach as a deacon inna di church? A through mi ketch di pastor a thief. And di pastor seh, alright, him a go gi mi a position inna di church as a deacon. And each time, every Sunday, him collect di offering, him gi wi some. But when him a gi wi outta it cyaan buy nothing. So yuh a thief too? No. God gonna punish yuh. Mi nah thief. A seh mi nah gonna. A nuh mi thief. A di pastor thief. Di pastor thief. And gi mi di money. And gi yuh di money. So yuh nuh thief. So yuh nuh thief. No, mi never thief. I never literally go inna di offering bucket and tek up a dollar, yuh know. A pastor gi wi likkle. Memba seh yuh seh yuh thief di offering money and send mi go a school. Yeah. Yuh a thief too. Yeah, back then mi used to tek out one likkle $5,000 fi yuh a daytime. 'Cause yuh know seh $1,000 yuh can go. Yuh nuh haffi deh load mi up so. But mi repent. Yuh repent. Well, when mi mek my mistake, mi repent then. Mi nuh mek my mistake yet. Mi nuh time fi no school, mi nuh time fi no Bible. Put down Bible. Put it down. Down. Right. 'Cause mi nuh need a talk bout this and that and devil knows what. Mi not working. Yuh know seh mi have a feeling seh di devil, di devil, di devil, di devil, di devil is strong fi yuh, yuh know. Him strong fi mi. And if yuh nuh start pray, yeah, worse a go come. Yuh see, just like how yuh seh yuh go up a, weh yuh seh yuh come from again? Up a Sister Mary. Oh, a Sister Mary seh, di demons inna Sister Mary. Yuh see, if it inna mi, pray it out. No. Tek it out. No. Tek it out. Tek it out. I cannot pray fi yuh. Yuh haffi pray fi yuhself. So yuh go pray fi her, yuh cyaan pray fi yuh own daughter. 'Cause she couldn't talk. Mi dumb. Go and mock mi. Go and mock mi. But devil, devil, and every day get up with Bible. Praying, praying, praying. Stop pray. Stop pray and go sit down. But yuh pray. Weh yuh praying to? Eh? Weh mi praying to? Yuh soon know who mi a pray to. Go and go sit down, man. Yuh talk di foolishness. Mi never know. Yuh soon know who mi a pray to. Go and play with di word of God. Good. Good. Anyway, mi a go back pon di road. Mi nuh business weh yuh waan do, yuh know. Yeah. 'Cause mi know one day name Day. Yuh see one a di ball coming here. Bye. Bye. Alright, yuh gwaan. All di pickney dead inna sun hot. Much time tell yuh now leave yard inna dat? Dat weh mi have on. Cha, mi tired a yuh. Mi tired a yuh, yuh know. Mi tired a yuh. Hello, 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 hello. Stop look like a harlot coming out here. But a nuh harlot, a decent clothes. Look. Weh decent clothes dem weh mi buy gi yuh yesterday? Weh long clothes dem weh mi tell yuh fi wear? And mi nah wear dat. Yuh see dem wear dat, mi friend dem laugh at mi, mi never get no man. And mi see one man mi did like, and mi never get fi get him. Listen mi, yuh don't run down man, mek man run down yuh. Dem never, dem nah run mi down sake a yuh. Yuh see dem back a mi? If a man cyaan see yuh fi di person yuh be, why sense dem waan see yuh inna dis? Any man weh like yuh inna dis is a dirty dog, a pervert dem. Dem. Yuh never can talk. Yuh talk foolishness. Yeah, 'cause mi nuh waan twist up mi tongue. Dem a pervert. Yuh fi wear decent clothes, look like a decent somebody. Wear jeans pants then. Mi wear jeans pants go. Anywhere. Mi wear jeans pants go nowhere. A batty dat mi want and a short shorts mi waan wear. Mi soon buy some crop top. Next time yuh go buy clothes, give mi di money. Why yuh never go a club go dance pon pole if yuh waan check see mi inna short clothes? Mi a nuh hooker. Exactly. That's how yuh dress. Yuh dress like a hooker. Yuh dress like a one night stand. Yuh nuh waan get up every night, go a road and come back a morning, come borrow money. Yuh don't do dem sitten deh. Yuh don't do it. Yuh fi keep yuh front to yuhself. Yuh understand? Wooy! Any man weh go deh must can give yuh a money. Preach, pastor. Preach. Come preach and preach. I know yuh waan listen. Eh? I know yuh waan listen. Mi nah listen to yuh. Listen to mi. I have to be careful, yuh know, daddy. Mi friend dem seh something to mi yesterday, Shanice, to be exact, yuh know. How yuh know bout hooker and yuh a deacon? How yuh know bout strip club and yuh a deacon? How yuh know bout dem deh whoring life deh, yuh a deacon? Because your father was a whore. Was a whore back then. No. And I meet your mother at a club. Yuh know what now? Mi a whore back then. Yuh see mi reach inna di future, I'll be a changed woman. No, mi nuh want dat fi yuh. Mi done chatting, daddy. Because see deh, even when I was a whore back then, yuh know, simple still seh it come out a mi, 'cause once yuh was a whore, yuh still inna yuh. So if yuh be a whore now, and yuh feel seh yuh change later, it still inna yuh. It still inna yuh. Yuh understand? Mi nuh understand nothing. Mi nuh business. Mi tan di whore. If mi whore inna di future, mi change miself. Like how yuh go a church and yuh change. No, mi might go a church, but mi nuh change because mi a put up wid pastor foolishness. When pastor a tek him offering and a thief him offering and a gi one likkle much, him cyaan seh mi buy a bicycle. When wi done spend pon yuh and buy food inna di house, him cyaan buy a bicycle. Yuh nuh see pastor a drive big old Benz. Yuh know seh mi a fi tell yuh. A fi be ashamed fi still a chat bout di pastor deh, cause mi seh him breed one 14-year-old, yuh know. I don't business wid fi him. So yuh still a go a di church? Mi go deh because a Lord. God. Every time yuh come, yuh get up a morning time, yuh waan open up Bible and yuh waan pray. Weh yuh a pray seh? Foolishness. Yuh not a child of God. Go siddung. So, yuh look pon mi, Deacon. Yuh Deacon. Bobby Deacon. Yes, yuh Bobby Deacon. A talk bout mi is not a child of God. Yuh not a child of God. So if mi a nuh child of God, wah dat mek yuh? Mi a child of God. Di devil's child. Yuh, a yuh di devil's child. Nuh worry bout mi and my life. Wicked. Yuh lucky. I got. Yuh nah tek off yuh clothes. No, yuh right. Yuh cyaan tell mi dat. Go siddung and read yuh Bible. Mi a hot gyal. Mark mi word, yuh know. No belly nah come in here, yuh know. Every day yuh talk bout breed. Mi nah breed. No belly nah come here so. Move di topic over yuh head. Let's focus pon right now. Yuh come and ruin people life. Every day yuh come, yuh waan ruin people life. Yuh gwaan. Tired a yuh. Yuh gwaan. Yuh soon get weh yuh a look fa. Kayla! Hello. Kayla! Hello, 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 hello. Awa! Yuh cyaan seh morning. Morning! I seh talk to di elders dem. Kayla! A Kayla deh. A Kayla mi come bout, mi nuh come bout yuh. Kayla dead. Yuh kill her. Kayla! A fi yuh house. A fi yuh house. Don't lick mi. Yuh a deacon. Yuh nuh fi lick pickney. Yuh nuh know seh yuh nuh fi lick elders. Yuh nuh know seh yuh nuh fi lick di youngers dem. And wi a go tek care a unu when unu cyaan move. Don't lick mi. It's like seh yuh, mi nuh waan yuh tek care a mi. And yuh see yuh, mi nuh waan yuh slap mi. Weh Kayla deh? A Kayla mi come bout. Lord God. Kayla! Protect mi daughter from this, this. A yuh daughter broke mi out. Yuh nuh see weh she mek mi a wear today? Normally mi inna boy shorts, look she mek mi put on tights. Weh Kayla deh, cause mi and her fi go somewhere. A dat, oh, Jesus. Weh Kayla deh? Ah, so a yuh and her a go a club, unu a hooker? Weh yuh know bout hooker? Yuh a deacon. Weh yuh know bout hooker? Even yesterday mi ask Kayla, weh her father know bout hooker? Yuh a deacon. And it look like inna yuh young days yuh did still old, cause nothing nuh change. Weh Kayla deh? Kayla, weh Kayla deh? Kayla nuh deh. Weh she gone? Cause yuh need a prayer. Mi nuh waan yuh pray fi mi, cause any man yah a go pray fi mi, nuh tek mi, a go tek him. Weh Kayla deh? God, mi a beg yuh, guide and protect dem. Dem God, mi a beg yuh, guide and protect him. Weh Kayla deh? Yuh life a go bitter. Weh Kayla deh? Yuh life a go bitter, yuh. Yuh life a go bitter, yuh. If a pray yuh haffi pray fi mi, hear weh Kayla deh, mi nuh waan it, no, cause yuh a go pray fi mi, no man nuh look mi, and mi waan one man look mi today, cause mi cyaan tek di single life no more, mi need likkle cash. Go look work. What? No, mi nah work fi no child dem come slave out mi. Mi want a man weh can gi mi 20,000 a daytime or one 30,000. Mek mi tell yuh something bout dat. Yuh see some a unu young gyal, mi nuh waan hear bout dat, deacon, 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 deacon. Mi pop off yuh finger dem, yuh know. Weh Kayla deh? A over man deh she gone? I don't know. I don't know. She left di yard inna one dirty style. Weh yuh call dirty style? Di same style weh inna short batty. Like this? Deacon, look at her. Deacon. No, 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 like this, yeah. No, no, like this. Yeah, yeah. Deacon, nuh worry yuh head, Deacon. Mi must find Kayla. I want to pray for you. Yuh is no good, Deacon. I want to pray for you. Father God, guide and protect dem. Dem nuh know weh dem done. Just protect dem, mi Lord. Mi know seh mi thief wid di pastor, but a pastor push mi inna it. I bless you, Lord. Every day deh pon veranda. A wah so? Cause yuh so more comfortable than inna house. Shanice nuh come up yah yet? No, mi nuh see her from morning. Mi glad how she nuh come up yah yet, cause mi have things fi tell yuh. I coulda want dat now. Yuh know seh mi a yuh friend, right? And mi nah too hide nothing from yuh, cause yuh know mi a yuh friend, like, mi cyaan hide nothing from yuh. Yuh see Shanice? Yuh nuh fi trust Shanice round yuh man. Yuh nuh even try mek him see yuh man fi yuh. If yuh glimpse yuh man, yuh never mek she can glimpse yuh man. Mi tek yuh man. Yuh know di likkle ugly bwoy deh date back inna high school? Di likkle, not di big cow one, yuh know, but di likkle maaga one. Yes, di broke pocket one. Always dem out yuh money, right? Yuh see dat one deh now? A Shanice did tek him. But a true mi neva waan talk, 'cause she, yuh know, mi cyaan tell nothing round her, 'cause she a go deny. So mi haffi tell her when she nuh deh yah. And dat a gwaan? Yes! So yuh know, yuh shouldn't mek she see Trey, 'cause mi nuh waan she tek Trey from yuh. Yuh cyaan mek she tek Trey from yuh. Yuh cyaan mek she do dat. From we? No, yuh, from yuh. Yuh cyaan mek she tek Trey from yuh. Yuh haffi mek Trey stay fi we. What is we? Mek Trey stay fi yuh. Mek Trey stay fi yuh, fi yuh, fi yuh. Your man, keep your man. Girl, mi never tek none a your man yet, yuh know. Mi nuh tek none a your man dem yet. Right here. None a dem. None a dem at all, at all. But yuh haffi watch her round yuh man. Watch her round yuh man. She sneaking bad. So wah gwaan yah so? Yuh nuh know seh if yuh come call mi, mi go over yuh yard and yuh father mek mi know seh yuh gone already. Wah yuh over yah so wid man dat so early? No, come, come, come sit down. Go over, yuh deh too close. So wah gwaan? Wah unu a talk bout? We a talk bout life and how we waan better we life. So as mi come, unu stop chat. Because yuh come and seh a wah deh gwaan. A wah unu a talk bout? Every day mi come yah a veranda, yuh cyaan carry we inna house. Yuh know, di house open if yuh nuh waan go look. Today, but it nuh open normally. So weh yuh boyfriend deh? Him nuh deh, yuh know. Weh him deh? Sometime him sleep and sometime him nuh sleep and mi nuh see him from morning. A share yuh a share him? With who? Then if him nuh sleep yah, weh him sleep? Mi nuh know. And yuh nuh concern? Now yuh talk. Mi a think bout it. Yes, yeah, yuh haffi think bout it, 'cause yuh coulda a jump pon brown wall a now. What's brown wall? A it mi go fi ask her. Him wall done brown. Oh, him coulda jump, but no worry bout yuhself. Him wall brown. Mi believe seh yuh colorblind fi real, yuh know. Really colorblind, 'cause it, yeah, fi true. Yeah, talking a parables, I mean, keep yuh man. Listen to mi. Keep yuh man a yuh yard. So when mi come yah, mi see yuh man inna yuh yard, so mi can seh a yuh man. Yuh man coulda jump brown wall right now. So why yuh want her man fi deh a di yard? So yuh man can stop jump brown wall. Wah yuh call brown wall? Yuh seh yuh cyaan tell we something, but yuh nah tell we correctly. Di wall weh deh up deh so. Yuh know seh yuh mix up. It a be a jumping jump dem. Yuh ever see mi a jump dem? Mi seh, and di wall maaga. Maaga like a thread. Look pon di wall, di wall maaga like a thread. It hurt mi. Alright, stop. Mi nuh understand wah yuh a seh. And yuh nah talk properly. Yuh talking a parables, and mi nuh understand parables. So yuh nah go with, yuh nah no juice in deh, mi hot. No likkle. Everywhere yuh go, yuh cyaan walk with punch or lemonade, no likkle orange juice. Mi nuh drink lemonade. So weh orange juice deh? No likkle pine and ginger, no likkle papaya, no likkle beetroot and carrot. Papaya. Go and get some water, carry out a di house. Papaya, a papaya. Go. Papaya. Yeah. Go get some water, carry out a di house. Mi nuh want no water, girl. No, mi want di water. Go and get di water. No water nuh in deh. That's why seh yuh cyaan get up. Go and get di water. Mi nah watch yuh. Mi nah watch yuh too. Yuh nah tek a man yah before mi. Yuh nah tek a man yah before mi. Mi a tek it before yuh. So why yuh waan tek it before mi? Yuh cyaan mek mi sample it first. Mi waan sample di water. Thank yuh. A coulda wah unu waan sample. Dem fi yuh cup biggie. She want water. Talk to she. Thank you very much. Talk to she. Mi want da man yah. Yuh tek di last one. Mi want da man yah. No, di one deh never suitable. Yeah, watch yuh. Yuh cyaan watch mi. Yuh see da one yah thick. What thick? Di wall. Anyways, girl, mi a go over. 'Cause mi have certain things to do pon di road. If mi buck yuh man pon di road, mi a tell him seh yuh call him. Yuh hear, girl? Alright. Alright. Yuh hear wah she waan do? Go tell yuh man seh yuh call him. Yuh call him man? Yuh call him man? No, mi haffi watch her. Tan inna yuh yard, don't come out. It's the same. She have man and she never know what happen. Yeah. What happen? Nothing, what happen? Nothing. How yuh sleep last night? Weh yuh looking deh so fah? How yuh sleep last night? So mi look at mi woman. No, she nuh deh deh right now. She gone. Yeah. So why mi fi sleep? Because yuh nuh sleep. Man deh come, man deh come, run, gyal, man deh come. Yuh mek di girl run gone, her man nah come. Yuh nuh worry bout dat. Mi know mek she run gwaan. Yuh know seh mi a go back mi yard fi something. Yuh know what I mean? Yuh a go fi something? Yeah, and yuh a go back over mi woman yard? Yeah, mi go back over deh wid yuh. Yuh sure? Mm-hmm. Come on, then. Can't follow yuh, nothing nah get mi follow yuh. See yuh thick. Did haffi stop a shop and buy one juice and one sweet. No man, it tired. Hello, hello. Huh? Weh yuh a go? So yuh a fan dance like mi a taxi? But yuh a move fast. Can pick up a passenger? Hmm? Yuh can pick up a passenger? Hmm? What yuh mean? Talk now. A true mi a run, man. Weh yuh a run for? No, exercise, mi exercise. Really? Weh yuh a exercise for? Fi get more back up. But dat nuh look bad. Oh, yuh look nice, man. Yeah, mi know. Yeah. How old yuh be? Mi a 19. Yuh sure? Mi nah tell lie pon mi age. Mi have mi ID can show yuh. But mi nuh have it pon mi now. Turn around, mi see. Yuh look legal still. Mm-hmm. Yeah. So a gwaan. Not a lie. Like how mi see, mi woulda talk to yuh. Hmm? Woulda talk to yuh. Have money? Just so. Unu nuh ask woman fi kush kush cash. Unu nuh ask, "Can I get some kush kush cash?" Wi seh just so. So, come on. Mi nuh ask fi dem something deh. Mi tek yuh out pon dates. Walk inna di park and dem likkle something, a nice thing mi deh pon. So yuh nuh have no money fi offer mi? Build one house. Jesus. Yuh not even ask mi mi name. And yuh want money already? Oh, weh yuh name? No, sir. Mi nuh like dis. Mi like yuh, but mi nuh like dis. Yeah, no, yuh a come on too strong. Stop, man. So yuh a move so now? A true mi nah really. Yuh see, because mi a run, yuh haffi wait till mi calm down. Yuh see? So, wah yuh name? Yuh look nice. Mi name LG. Yuh name LG? Yuh name nice though. Like yuh body. So weh yuh live? Inna mi house. Oh, house look good? Yeah, look like yuh nuh so sure. A nuh board house nuh, 'cause mi nuh tell yuh no one no chichi and nyam done no. Chichi and nyam fi mi house. Oh, a concrete. Alright. So yuh actually, yeah, like yuh nuh sure. No, but mi a wonder why yuh ask mi some questions still a kinda strange, yuh see mi? Yeah, mi waan know before mi give yuh mi number. So mi a go get yuh number? Yeah, yuh want di number? But yuh ask mi if mi have money and mi nuh really. Mi know yuh have money. Look pon yuh shirt, name brand. Yeah. And yuh shorts nuh deh, but yuh have money, yuh a good man. A two chain yuh have on, yeah. Tick up though. Mi nuh have no money. So di money. Later. So, hold on, but mi nuh have no money, but mi can buy yuh food and mi can give yuh clothes. How much food yuh can buy mi? 'Cause fi mi now, mi eat seven time a day. Yuh see, inna di morning, mi eat seafood. And then inna di, alright. How yuh a do tick for? Stop gwaan so, man. Alright, yuh see 7 o'clock, mi a go want seafood. Yuh see 8 o'clock, mi a go want likkle pork or likkle ham. Yuh see 8 o'clock now, mi a go want something else. Yuh see 9 o'clock now, mi a go want something else. Yuh see 10 o'clock, mi a go want something else. Stop gwaan so, man. Fix up yuh face. Weh yuh stop run for? Now yuh tap mi like mi a taxi. Come, pay mi fi mi time. But yuh just did like it. Yuh just did like, yuh can't like somebody if yuh nuh want. But what is a seafood to you? A name brand shirt yuh have on. Watch it tag, watch it tag, what's there? Fish. Yuh nuh haffi catch fish, yuh nuh go buy fish. No, di fish mi want. How? Crayfish. 'Cause mi tired a lobster. Yuh alright? Yuh see all dem things yah? Mi haffi a drink fruit bag juice. Yuh see mi headache? Mi nuh want no fruit bag juice, no, mi want true juice. But a bag juice mi meet yuh a drink. That's why yuh haffi change yuh lifestyle. Yuh can't meet mi broke and want mi broke forever. Yuh haffi change mi. Yuh can't upgrade mi. But mi a go upgrade yuh wid food and clothes. No, yeah, and juice too. So mi a tell yuh, listen now, listen now. Mi nuh want no fruit juice. Mi want dem Tikala or tequila. Yeah, mi nuh really know di name. And dem something deh. And orange juice. Okay, because this so far that. So if all di woman dem weh yuh know what mi number? Tell mi, mi remember it. Pop out di 15, man, 'cause mi know a iPhone yuh have. Him tell mi number. Mi waan see if only mi a put it inna first. Just tell mi number, mi a good brain. Alright. The number is 2196178, Shanice. A good now? 23 15 36 8. Mi seh 2196178. Tell her that mi just seh. Pay mi now. Thousand a digit. Thousand dollar a digit. Mi nuh care, mi nuh walk wid cash. But yuh know, but Mi gone. Yuh broke mi vibe. Later. But yeah, man, that was exactly why I picked up the something. Wake up, man, yuh walk so slow, man. Stop walk slow. A thief she thief something from yuh? No, yuh nuh thief nothing from mi. Daddy, stop it. Mi nuh thief nothing from nobody. Listen to mi, Daddy. Yuh know, yesterday mi put on a likkle long dress frock and go pon di road. And mi never get nobody. But now put on a likkle, weh yuh call dem? Weh yuh call dem, yeah? Di old dirty, dirty bangarang clothes dem. All of di bangarang clothes. Look what that brought in. Attract pervert. Nah, yuh a pervert. Seh, weh unu a talk bout? A mi man dis. Look at mi big shank. Yuh tell mi seh yuh a come get something over here, yuh know, tell mi seh mi a go introduce mi to yuh father, seh this is my big strong man. So now, and him have money, so yuh fi stop thief offering. So other thing I walk up and I tell people seh mi a thief offering. No, mi sir, no, no, sir, I don't thief offering. Him thief offering fi send mi go a school and him still a thief now. But nuh know him a do wid it now. God a sin yuh. Tell him again. Every day get up and him read Bible. See read Bible? So yuh hold on, yuh know. Yuh really a walk and tell people seh yuh father thief offering, yuh idiot? When mi seh, yes, mi tell yuh seh mi father thief offering. When mi tell yuh? Yuh tell mi. Exactly. And yuh mek mi know seh yuh thief offering. How mi mek yuh know that, sir? And how comes yuh know my daughter? What yuh see inna my daughter mek yuh like my daughter? True, inna dem a scream, sir, listen, mi don't tell yuh daughter seh mi like her. Stop embarrass mi now. Stop. And my daughter too inna this. Listen now. It attract yuh. Let mi explain myself. She a sugar and yuh a bees. Yes, mi big bees. Mi can't take problem. I'm gonna make you be a salt. She's not my woman. She's your Stop seh yuh a woman. No, I'm my woman friend this. No, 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 no. Memba seh yuh a di brown wall a do things, so shut up yuh mouth and behave. Behave. Oh, so yuh a tek people man now. So that yuh gone to. Yuh see people man pon him? She nah tek nobody man. A my man. And stop it, Daddy. My man. Mi bring in man. Look pon mi. So, sir, let mi ask yuh a question, 'cause she a 18, so mi can stop her from have man. Yeah, weh yuh seh? So, what yuh can bring to the table? Oh, mi father own this place, man, and mi nuh waan hear that, because nuff a unu a promise mi mek. No, sir, mi nah promise. Him have money fi true. Mi believe him. Yuh shut up yuh mouth, mek mi talk. When yuh see two big people a talk, yuh shut up yuh mouth. Right. So, sir, what kind of future yuh see inna mi daughter? Kind of future mi see inna yuh daughter? Yeah. Yuh know seh mi only a do it fi yuh nuh chat. Oh, so yuh nuh see no future overall pon her, right? I tell yuh seh this dirty clothes dem weh yuh deh wear. No, it can change. She can change. When yuh see mi inna di long old dirty frock, when yuh a walk wid brown wall, did you find me attractive? Yes. Eh? Good. Yeah, big dirty long dress, yuh find me attractive? Mi just see black wall deh wear dem deh. So hold on deh. Mi kinda confused, yuh know. So brown wall and black wall, so a two woman him have, and yuh see future inna him. No, no woman him. Yeah, I say it, ever yuh can understand, yuh know mi a talk bout. Dem nuh use the code. Eh? So hold on, yuh idiot? Idiot wid wah? How the hell yuh fi tek up a next man? So yuh a Christian and a call out hell. Exactly. The blood of Jesus against you, the hell. A blood of Jesus against you. When we deh a church, we talk bout hell and we talk bout heaven. You want to go to hell and you want to go to heaven. When we deh a church, we haffi talk bout that. Don't tell me nothing. Yeah, that's why yuh nah go a church. 'Cause if yuh did go a church, yuh hear we a We go a church. Plead the fire pon the hell. Same church yuh go. Right, Daddy, Daddy, yuh kinda talk out it, 'cause mi want hurry up and bring him in. Bring him in here, which house? In here, so mi can tie him. What? You a plan to carry man inna my house go do wah? Mi house is not a sex shop. We didn't sign up for none of this, yuh know. If a front yuh a sell, yuh can go a bush. Mi nah sell nothing, mi a go doggy style. Mi nah buy nothing, mi nah buy nothing. Hello. Daddy. Sir, you love your life, right? Good. Love mi life. You see what mi a try show you now? The man seh nuh see no future inna you. If him breed you now, him can go maintain you and brown wall and black wall weh yuh a talk bout. Mi a money. Yeah, nuff, nuff. Listen mi. A so mi used to be like yuh, yuh know. Mosquito inna nuh yard. No mosquito inna yard, just come inna house and put yuh under fan. Yuh have a problem with di yard? Eh? No, mi nuh have no problem. Okay. A blessing yard dis. Okay. Mek him come inna house like dat. Go inna which house? Yuh need nail a board yah. She weh want mi anoint her. Anoint her with what? Eh? Di prayer weh mi gi her, she nuh want no anointing. She nuh want fi anointed. Di blood of Jesus against yuh. Anointed mi want. A breed yuh want come breed my daughter. No, nothing like dat. And then run off with, run off lef her. Eh? What yuh seh? Eh? And then next thing, when baby born, mi a baby inna yah, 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 mi haffi a box him down fi find it. And she want feel di cross, yuh know what I mean? And a mi seh she fi feel di cross. Yuh want feel cross? Yuh nuh know weh church deh? Tell mi nuh tell her di cross deh. Which cross yuh want feel? She seh she want feel di cross. Mi a tell yuh something, sir. Yuh see my daughter? Yeah. Is not a toy. Is not a sex shop. Yuh see, if yuh want a sex toy, yuh go pon Shein and yuh order a dolly. Yuh see my daughter? Dolly, don't mek yuh tell mi fi go buy some. Yeah, yuh gwaan over bridge. But look pon her good. Mi want her fi become something good in life, but now mi see like. Mi can help her, mi can give her work too. Can give her work. What kind of work? No, mi can't tell her dat. Yuh can't tell mi dat. Come back, mom, come back when yuh. So why yuh bring mi over and then yuh run mi from yuh place? 'Cause mi think seh him da mek yuh come in, yuh nah come in, yuh nuh fi push him down, yuh a big strong man, look how him old. Push him down and come inna yuh house, yuh know what? If yuh think yuh bad, if yuh think yuh bad, push mi down. Hey, come on. Push mi down. If yuh think yuh bad. No. Boy, sir, sir, come out of mi yard. Aye. I'm going to kill you. Yeah. Yuh hurt yuhself, man. A mi come look for. What happen? Mi alright. Yeah, distance yuhself, can't give mi a hug. Eh? No, no, no. Where yuh come from? Like yuh go pon di road. A road a go. Where yuh come from? Ah, mi yard. Yuh come from yuh yard? Mm-hmm. Anyways, mi have something fi ask yuh, yuh know. Yuh can ask mi anything. 'Cause yuh mek my friend dem mek mi look like an idiot. Yuh friend dem a look pon yuh like a idiot. Which brown wall mi hear seh yuh a jump? Brown wall. Mi hear seh yuh a jump one brown wall. A down a Jacqueline, a down a Jacqueline Kayla see mi. A two apple. Oh, yuh know seh Kayla, mi never call nuh name. Eh? Mi seh mi friend dem. Mi, probably Kayla a try tell yuh thing too, yuh know. A him see mi. No, nobody else nuh see mi. A jump Jacqueline wall. Jacqueline a nuh brown wall still. Yeah. Him paint it recently, a chain a pass down deh. Mm-hmm. Fi true, if yuh go past it now, yuh go see brown wall. Oh, so yuh a seh if mi go out deh right now, mi a go see brown wall? Di wall weh name brown wall. Mm-mm. And di Jacqueline wall. Oh, so Jacqueline wall yuh a jump. Yuh go tek up yuh apple then. I see yuh hungry. That's how I go tek up apple. True, dem look sweet, dem. Big and sweet. Mi did haffi jump di wall. Mm-hmm. Mm-hmm. A weh yuh nah seh? Go ahead. Eat already? Yuh see mi a sweat? Yuh nuh eat it? Inna house. Mi eat. Yuh feel like mi go deh mi yard and mi nuh eat? Ask mi, ask, yuh know, mi a be a good man, yuh know. Ask, yuh know. Mi nuh see yuh from when. Yeah. So, mi nuh know what kinda good man yuh be and mi nuh see yuh from when. So mi come look fi yuh. Mm-hmm. Mi come look fi yuh. Okay. So yuh nuh see seh yuh pants waan sew? Yuh can't sew? Watch dat. But watch dat. Watch dat. Yuh know. Nah come out tight. Nothing nah come out, nothing nah hang out. Mi nuh know. Mi nuh know how big it be. A hole mi a talk. Big idea. So, a mi go in. Mm-hmm. Yuh a gwaan like yuh nuh miss mi. Eh? Yuh a move like yuh nuh miss mi. Come! I know yuh miss mi, yuh know. Take your time now, that's all. Mm-hmm. Yeah. Oh, Lord. A weh a go? Hello. A seh eat, yuh a lef. Yeah. A seh eat, yuh a lef. Yes, mi a lef. Then yuh come in, come sleep. Yeah. Then wake up, eat and lef again. Let mi tell yuh something. Yeah. Yuh come here wid man already, yuh know. One attempt fi come inna my house, yuh know. What kinda life? A nuh your house, a fi wi house. Wi two a wi. Look pon dis. It look like him ask fi wi. Mi pop a likkle piece a old door. Yes. Yuh nuh worry bout dat, mi can put on it back a morning. Use it fi wi mark pon it. Yuh see all dem dirty drawers weh yuh have under di bed. Every time mi go inna yuh room, mi tired a it now. Daddy. Mi, eh? Time man talk bout dirty drawers. Yuh fi wash dem, dem a mildew. Tek time and chat dem now. That's why unu fi buy nuff drawers. If unu cyaan wash dem, stop buy dem too much. One basket a drawers. Weh yuh a do wid one basket a drawers? Dem a bother yuh? A one body yuh have. Mi seh dem a bother yuh. Yuh fi have seven drawers. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. And so yuh come out a Sunday, yuh wash it. So yuh come out a Monday, yuh wash it. And put it down. Yuh cyaan have so much drawers. A one body yuh have. Every day unu go a store, unu buy new clothes, and some a dem unu nah wear dem, unu outgrow dem. Same way dem need dem new. Stop it, stop waste money. And that's why most a wi broke. Because weh wi a buy nuh necessary. Yuh nuh buy mi clothes, yuh know. A my man dem buy mi clothes, yuh nuh buy mi no clothes, and stop worry bout my drawers. If my drawers dem a bother yuh, yuh pick dem up and yuh go wash dem if yuh have a problem wid dem. Back up. Yuh see yuh man dem weh buy dem, a dem fi wash it. No, dem nuh haffi wash it, 'cause dem a buy mi new one every day. Day back a day, dem a buy mi new one. Dem know seh dem a mildew under bed? No, 'cause dem nah come yah. Eh? All mi see yuh have some, a weh yuh have inna black bag, wile up, wile up like a white sitten, like a tissue. A wah dem deh? A pad. So, yuh nuh know weh fi do? No. Yuh go, a weh yuh do? Yuh a store dem up fi go sell dem? Yes. Mi a store dem up fi yuh fi gi yuh fi eat. Mi nuh blind. Yuh cyaan live yah. Put mi out den nuh. Yuh cyaan live yah. No, 'cause yuh bother than mi, put mi out. Yuh cannot live yah. That's why mi did haffi put out yuh mama. Yuh mama did too nasty. Any day come yah, yuh get too bad when mi cyaan control yuh. Mi bruk yuh two foot dem. And yuh hand. Is that a threat? A nuh threat. A nuh threat, yuh nuh know seh pickney weh threaten dem parents, yuh know wah happen to dem? Wah happen to dem? Dem nuh live fi see my age. Yuh nah go live. If a so yuh a go gwaan, yuh nah go live fi see my age. Mi a protect yuh from man nuh breed yuh and run off lef yuh. Nobody cyaan breed mi and run off lef mi. See mi a cannibal. Mi see one likkle brown one every night. Him go a road, him nuh come in back wid a dollar. Stop tell mi bout di neighbour business. If she waan whore, she whore. And yuh whoring. Him waan salt, him come yah so. Listen to mi. Him waan macaroni and cheese, him come yah so. Yuh know weh fi do? Him waan egg, him come yah so. Him waan borrow money, him come yah so. Yuh see mi a run bank and supermarket? No, but yuh know weh fi do? Stop watch di neighbour daughter. Yuh nuh know weh yuh daughter a go a road go do. Yuh nuh know if mi a do worse than weh she a do. But yuh a watch her. Mind yuh own business. Okay. Okay. Mi understand weh yuh waan be. Weh mi waan be? Yuh waan be one a di biggest whore dem inna di world. Yes. Yuh see, if a dem a lie. Put one tattoo right yah so. Biggest whore inna di world. Mi a go mek sure mi go a di birth paper office and ask dem, how can I tek out a name out a yuh birth paper? Mi go change it. Mi go change it from Bredda Deacon daughter. Mi a tek out mi last name. Yeah. Bobby, mi a tek out mi last name. Yuh know weh mi a go put in deh? Weh yuh put in deh? Kayla Whoring World. A dat a yuh last name because it, touch. Don't touch mi 'cause yuh a idiot. Yuh a idiot. Mi nuh idiot, daddy. No, to mi. A weh mi waan be. Mek mi be weh mi waan be. So all di time yuh a send yuh go a school, a did fi be whore? Yes. Mi go deh. Why yuh never tell mi dat? So when mi know seh yuh ketch 9 grade, mi kick yuh out a school. No. Mi fi graduate. Mi graduate wid a whoring degree. Whoring degree. True yuh cyaan read so good, only Bible yuh cyaan read. So yuh see a whoring degree deh pon deh. A nuh only belly yuh a go ketch, yuh know. AIDS, syphilis, gonorrhea. And when yuh ketch dem deh, no man nah go look pon yuh. No man nah go waan yuh. When yuh ketch 20, 25, yuh worse than di barrel. Yuh worse. Yuh fi have likkle sense. Mi a go a church. Shut up now! Shut up! Shut up! Back to now. Mi nuh have no, weh seh mi vagina weh again? Big like a barrel? Mi nuh no big like a barrel vagina when mi reach no age. A small ting, mi seh. Yuh think a Coca-Cola hole? Eh? If yuh angle yuhself seh yuh gwaan be a barrel, yuh gwaan be a man shoes cloth. Yuh know what is a shoes cloth? Alright, call it this. Yuh gwaan be a white socks. Yuh know yuh a white socks? No, yuh a white socks, so yuh chat too much now, dem can come up to When di socks dirty, wi dash dem weh. A so wi did do back in di days. Wi use woman. Man, mi teach yuh something. Yuh see, man, all man a dog, but nuh really all a dem. stay di same. Yeah. Every man a dog. But Yuh a nuh dog, Daddy, but yuh a John Crow. Yuh nuh dog. Yuh a John Crow, not a dog, but a John Crow. So yuh look pon yuh father weh thief offering money wid pastor and send yuh go a school. Eh? Send yuh go a school. Half a mi coulda go a jail and mi coulda deh pon social media seh, yeah, mi a thief offering. Fi send yuh go a school. And a mi a come call John Crow, di worst thing inna di island, John Crow. Yuh coulda call mi a pit bull. Yuh nuh fit fi be pit bull. Pit bull nuh got answer. Shut up, mi seh. Shut up. Listen to mi now. So if yuh mother dog, mother dog turn round and bite yuh, bite yuh. When yuh go thief offering. Mi just go thief offering and seh mi go a school. Yuh know wah yuh seh? Yuh kinda right when yuh seh sorry fi mother dog him turn round bite yuh. I only hope when dog bite yuh, yuh nuh come yah so, 'cause mi nah sorry fi yuh. When dog bite mi, mi bite dem back and come a mi yard. Mi still have mi yard. Bye. Out of order. God protect her, because if she come back yah wid belly one a dem day yah, mi done wid church. Yuh know mi a go put her out. Yuh must, Father God, just bless mi. Please. Mek mi rich. And the Lord spoke to Moses, saying, Command the children of Israel that they put out the camp very leper, everyone who has discharge. Hello, a fi yuh house? Mi a look fi Kayla. A fi yuh. Mek mi ask yuh a question. A fi yuh house? Mi a look fi Kayla, yuh deaf? Yuh nuh know wah fi seh. Yeah, read. Mi nuh waan disturb yuh, 'cause right now mi nuh waan yuh pray fi mi, so mi a look yah. Hello, yuh nuh know wah fi do when yuh come inna people yard. Look fi dem. Look fi wah? Fi who mi come to. Yuh nuh see mi? No. Mi a ghost. Yeah. So yuh know, a ghost yuh a call mi inna mi own yard? Eh? A ghost yuh really a call mi inna mi own yard? Weh Kayla deh? You shall put out both male and female. You shall put them outside. Don't leave mi a deacon. Mi a preach. That's why mi nah interrupt. Mi a ask yuh weh Kayla deh. Mek mi pull it down go in. Pull wah go in? In the midst of which dwell, and the children of Israel. Of Stop lick mi, yuh a deacon, yuh nuh fi lick pickney. Weh Kayla deh? The Bible seh. The Bible seh, "Thou shall not hit children." My Bible. You is not a children, you is an adult. Mi a pickney. Pickney weh? And mi see yuh. Mi see yuh round di corner over deh. Who do? Eh? Who do? Mi nuh see yuh wid di wrong man. A people man. Eh, so a A beat mi nuh man. A yuh mi daughter a follow a tek people man. No, she mi a follow. A other way. My daughter never so bad, yuh know. Mi never so bad until mi meet she. What kind of job yuh do? Eh? What kind of job yuh do? Investigate. Investigate what? Man. Okay. See if dem things small or big. Kayla! Father God, I thank you. Weh Kayla deh? I thank you I come inna di church. Because if mi never come inna di church, Father God, somebody get bored. Father God, I woulda just pump juice. And I woulda stop pump juice. Weh Kayla deh? Father Yuh can't see? A mi glass yuh tek off. Yuh can't see? A mi glass yuh tek off. Yuh see? No, a drop di glass, drop off. Nuh gwaan so, man. Alright, see deh. Mek mi tell yuh something. Weh Kayla deh? Mi nuh waan hear. Mi a go somewhere, mi can't, but every time mi come over yah fi ask yuh weh Kayla deh, yuh waan come preach. Yuh might feel seh mi old. But yuh old. But mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something. Yuh see unu young gyal. And yuh see unu old man. If yuh nuh repent. If unu nuh repent and stop thief pastor money. So a dat mi daughter waan. Yes. Seh yuh a thief out di money and pastor. And a go stripper. Go tip stripper. That's weh yuh know about stripper and hooker. Mi nah go answer yuh. So yuh nah give mi some a mi money weh yuh a thief. Mi nuh want di Bible, a money mi want, in di money deh. Father God. Money. Mek I put on mi glass. Then yuh coulda see without yuh head look so. Father God. Kayla can't comb yuh head. Mek I wipe out di tears, Father God. A tears a yuh matter. A tears mi a tears to yuh because guess what? Mi know what a go happen to yuh. What go? I just got a vision. Mi nuh want your vision. Yes, Father. Mi gone. What? Dem a go beat yuh. Who a go beat mi? Dem a go beat yuh. And yuh pickney we a go. Repent! Mi nah repent. Mi seh repent! Mi nah repent. Hallelujah. Yes, Lord. Beat dem, Lord. Beat dem, Lord. Every minute this a sitting here, Papa. So how yuh look so? How mi look? Yuh think over here Kayla deh? I thought over here Kayla. I know over here Kayla live. Oh, true, mi know seh she normally over here before mi. So a gwaan? Yeah, tired. Oh. So yuh look so beat out. Mind yuh business. Oh, sorry. So a gwaan? Dem even put a fan pon di veranda, yuh know, 'cause bad to bad yuh ever deh pon di veranda. Who yuh see put fan pon? I mek yuh friend talk now, yuh know, so. Alright. Who yuh ever see a put fan pon veranda? People who rich. Yuh nuh see yuh man rich. Mi never seh him rich. Mi seh him have money. Mi never seh him rich. Weh yuh call money? Yuh nuh know when people have money. Man. 'Cause a carry money and a chat, mi still a see through yuh room. A kitchen deh yah so. If yuh investigate, no reason fi di kitchen deh deh. Yuh can't have man with money. Work such a big, weh work? Yuh nuh need fi know dat. Baby, mi just remember seh mi a mek a reservation fi go out, yuh know. Oh, yuh know seh. That's so good. Mi nuh waan surprise yuh though, but mi a just mek yuh know, 'cause mi waan yuh dress nice, yuh know. Oh, alright. Mi and yuh will talk about dat later. Alright, do dat. Anyways, yuh know seh mi a come go pon di road. Mi a come go pon di road, yuh know. Mi a go deal wid something and come back. Mi nuh ready. Yuh nuh ready? Alright, mi a go lef yuh yah so. Mi a run go pick up something and come back. Hey man, tek yuh time. Alright. Don't do it inna rush. I might buck yuh toe and nuh do good. So nice body. A weh him deh? Yeah, I feel like seh I want one brand new something. Come on, some man. Brand new something. Come in, I want come too far, yuh know, mi know far she gone. Yeah, see yuh thick up and something. Weh mi woman deh? Yuh woman gone. So mek yuh she rub up pon mi so. No, no. Yuh can't rub up pon mi so. Why? A weh yuh want? Di socks. Di what? Sock, sock. Di sock, sock? Yuh nuh afraid mi woman ketch yuh? She nah come. Yuh sure? Yeah. No, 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 mi lock di door. Yuh go lock di door open. Weh yuh a go? Mi a go pick up something and come back. So yuh man deh? Mi lef him dung a yard. And how long yuh a tan? Mi nah stay long, mi just a go run go pick up something and come back. Tek yuh time, nuh run. Tek yuh time. Tek long, long, long time, man. Weh dat suppose to mean? Girl, yuh a go deal wid dat money business, right? I know seh money business. A only money business mek yuh lef yuh yard. So tek yuh time, girl. Nuh rush it. Just tek yuh time and gwaan. Yuh man alright. Gwaan. Alright. Fi fuss inna yard. Walk slower than dat. No, mi get fi tek di man. I shall tek him and I shall walk him. Let mi go round deh quick and fast. No, I could never Trish over here. I could. Watch here. Jesus! Likkle girl fuss mi, and dem tell likkle girl seh mi want di man fuss. Yo, alright. No, watch mi gone do yuh. Watch mi a go do yuh, 'cause yuh nuh understand mi seh. Yuh nuh hear dat? Yuh nuh understand mi seh fi lef man alone. Daddy, mi and yuh and daddy inna dis. Yeah, yeah, yeah. Manda. A weh yuh deh? Girl, if yuh know mi know, yuh nuh bother go weh yuh deh, go, yuh just turn back. Mi seh mi get one call and yuh see one woman inna yuh house, and mi don't even know a who inna yuh house, but girl, come. Hurry up and come, come now, no. Turn back now, nuh bother go collect no money, turn back now, now and come. Alright. Oh, God. Wait, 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 wait. I'm tired. fi yuh. Weh yuh a go? Ah, well, mi walk, yuh know. Mi walk go to road. Why yuh nuh can come stay yah so wid mi likkle bit? Yuh seh? Yuh can stay yah so wid mi likkle bit. Ah, yuh nuh really waan tan too long, come inna one good mood. Yuh nuh can change dat, my girl. I want yuh. I tek care a yuh, yuh know. Tek care a mi? Yuh nuh want a good man? No, no, no. Mi nuh want a man. Yuh nuh want a man? No. Yuh want a boyfriend? A ever boyfriend mi nuh want. Yuh sure? Yeah. Wah mek? Wah man do yuh? Man, one a classes, dem too lie, man. Man lie? Yeah, and dem give bun. Yuh tell seh yuh sister and yuh sister, yuh tell seh yuh friend and yuh friend. And dem deh wid all yuh own a friend. 'Cause yuh own a friend inna yuh friend house. No, man, dat mean seh yuh friend dutty, man, and dem man. A yuh man dutty. Cyaan di man dutty, a yuh friend. A yuh man. Yuh friend dem want yuh man dem. A yuh man. Set bad. Hush. Bad fi true. But mi a gi yuh one fi yuhself, though. Wah mi do wid man fi miself? Yeah, mi nuh waan gi yuh one man fi yuhself. Wah yuh mean by wah yuh a do wid him fi yuhself? A good man. Yuh know nobody. Mi cyaan talk right now. Yuh nuh seh somebody down a mi yard. Yes, hurry up. Beat him fi mi and yuh. What? Wah yuh mean beat him fi mi and yuh? Wah dat mean? A wi long time talk from inna di days dem. Long time talk. Yuh know her man? No. Yeah, mi know her man. Wah wrong if mi know her man? But mi nah tan too long. 'Cause mi know seh something bad a gwaan down yah so, so mi waan go down deh go see how it a go. So nuh seh it a go? Dat more badder and hotter. So dat up right. If yuh love mi and yuh really, really want mi, yuh tan right yah so until mi come back. Mi nah tan long. Right yah so. Right yah so. Don't even move go so. Right yah so. Right yah so. Yeah, move yuh foot. Move yuh foot. Set dat foot. Set di foot. Don't move until mi come. But love mi, yuh don't move. Don't even stoop down. Soon come back, yuh hear? Nuh move. Yuh wanna really tek man fi idiot, eh? Oh, yuh find deh so? A something mi go look for, girl. Oh, 'cause mi look like idiot. Kayla call, oi! Kayla call mi. Listen to mi. Tell mi. Nuh hear nothing bout Kayla, 'cause mi done tell yuh a ting already seh Kayla. Come here. Mi done tell yuh a ting already seh Kayla want yuh man. See mi phone deh, mi lef mi phone outside. A dis mi go look for, girl. Find it. Yuh know how long wi a look for? 'Cause mi look like idiot. Mi look for. Oh, so yuh a look fi something and yuh a sweat like hog. 'Cause mi a help look find it inna yuh house hot. And dat door. Di door never lock. Door never lock. Oh, 'cause mi blind. Wi show up di door fi see if something deh behind di door. Mi blind. Mi a look fi under. Di door did lock. Stop. No, look now. Stop. Di door lock. 'Cause yuh haffi look if it deh under it from di front to di back a di door. Look, girl. Wah yuh a do wid mi man? Girl, look. Wah yuh a do wid mi man? Mi never have yuh man. Mi seh, wah yuh a do wid mi? Yuh shut up now. A nuh yuh time now. Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? A nuh yuh man dis, a yuh man dis. Mi seh, wah yuh a do wid mi man? A yuh man dis. No. Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? Wah yuh a do wid mi man? Run. Wah yuh a do wid mi man? No, 'cause I seh no, I know be still. Wah yuh a do wid mi man? Eh? Huh? Mi nuh waan see yuh back here. Yeah. Alright. Yuh nah come back. Yuh nah come back. Go home. You know. That was nice. Yeah, yeah, mi a come back fi likkle more. Okay. Have him under. This girl a mad. Come here. Do yuh really do nothing? Come here. You really do nothing? Yeah. Come here. Yes, now well, come back. Eh? How yuh fi do dat? Do what? A nuh yuh time now. Back off. Wait, wait, girl. Wah yuh a do wid mi friend? Mi nah do nothing wid yuh friend. Wah yuh a do wid mi friend? She deh look fi her phone case in deh. Nah, oh, mi dem a mek noise. Him know morning noise. Him a do things, him seh di girl fuss inna di house. Yuh see how mi pop mi fingernail? Yuh believe Kayla? Kayla, yuh believe? Mi, Kayla call mi pon mi phone. Beat mi fi one. No. Kayla call mi pon mi phone. No, beat mi alive. And mi hear di moaning. No, no, go so. Let mi go. Let mi go. Come on, beat him, man. I go leave. Beat him, man. Beat him, man, fi two away. I'm Margaret. Hello. I'm Margaret. I'm Margaret. Oi. Wah yuh a do, mi friend? Alright, curse now. Mi bun up, yuh know. No, no, bun mi. And no peace. No, bun mi. Acid. Put it down. Mi love yuh. Oh, yuh love mi? Put it down, mi seh. Put it down, mi a bun up mi man. Put it down. Mi love yuh. Your man. No, mi a bun up your woman. Burn up mi woman, alright. Mi burn up it too, yuh hear? Mi don't play when it come on to my property. Yuh nuh do dat. Mi tell yuh seh yuh nuh hear. Beat him up better. What yuh do with mi friend? What yuh do with mi friend? Grab him, grab him good. Mi tell yuh seh mi waan hear mi girl come tek something from mi. Mi tell yuh seh mi waan hear mi girl get yuh. Go on inna yuh yard. Go on inna. What yuh do with mi friend? Look, hear what him a tell mi seh. Listen what him a seh. Yuh just beat him and gwaan. Mi a go mi yard. Mi nuh do nothing. Mi deh look for. A yuh a sweat so? Mi nuh, mi look now. Mi look like idiot? Mi look like mi born yesterday? Mi know yuh nuh born yesterday. A tomorrow. Want mi put yuh hospital? A tomorrow yuh born. Let mi go. Mi sorry. Mi nuh do nothing. That's why yuh a tek mi fi idiot. No, no. That's why yuh a tek mi fi idiot. No, mi nuh tek yuh fi no idiot. Mi love yuh, mi love yuh. Gwaan in. Go in. Go. Mi must catch yuh. Watch ya. Yuh still deh yah? So then yuh never tell mi seh mi nuh fi move. But yuh a idiot, if a did mi, mi woulda move. So weh yuh tell mi fi turn up for then? Like yuh really want mi? Yuh really, really, truly want mi? Want yuh, a mi want piss too. Yuh coulda turn round and piss up better than mi too. A mi want yuh more. Want mi more? Yuh can't get mi fi true. Yeah? Mi want yuh back. Yuh seh mi can't get yuh? Yuh, Kayla. Wicked, yuh know. Wicked with what? Wicked. Wicked with what? Mi can't believe seh yuh call mi woman. Why yuh call mi woman, Kayla? Give mi a moment. Yuh wicked, yuh know. After mi tell yuh seh mi want yuh, yuh go pick up Shanice. Eh? After seh mi want yuh first, yuh run go to him. Run go to her. No, mi tell wicked. If I can't get, nobody can. So, yuh nuh want mi now? No, mi and mi man. What? Mi man. So this a man yuh put over mi now? Yes, mi prefer the bald head man more than yuh. My man. My man this. It's alright. Alright. Yeah. Yo, all yuh haffi do a watch him. Don't yuh haffi watch mi. Yuh, good luck fi yuh, yuh know. Yuh don't haffi watch mi. Good luck fi yuh. Yeah, mi man can turn up and wait for mi, so yeah, mi man, yuh really want mi. Yeah, man now. Yeah, man forever and always. No, no, so we deh. Eh? So wah we a do now? We deh. We deh? Yeah, we're together. Oh, daddy! Oh. See mi man yah. Meet mi father. Mi can't go past Sister Mary yard go pray in peace and come down pon the road and not stay pon the road. Eh? Why yuh stand up there? Eh? A embarrass yuh, come embarrass mi again. And wah yuh do pon him pick yuh, sir? What? She pick yuh? Mi nuh Aki, wah yuh mean? 'Cause she a thief, that's why mi a ask yuh. Wah mi thief? Wah yuh a do pick him man? Why yuh a pick the man? Check him out. A mi man! What? Yuh what? Mi man, look. My man. So, let mi ask yuh a question. When yuh come a mi yard with one other man, eh? Yuh see wah mi tell yuh? Yuh see wah mi a tell yuh seh? Yuh a try fi be a hooker. Is that a hooker? Daddy, that was not my man, that was my friend man I was trying to take. Oh, so yuh a try tek yuh friend man? But mi nuh have friend, that a Shanice when I was come a the yard. Him jump it first, so mi nuh bother want it. Mi want a one yah now. The one yah nuh have nobody. Look and look and look. Proper rated. Proper rated? Sir, you and mi daughter have any intercourse or anything? What? If you ever deny mi, mi put and box off yuh head. You and mi daughter inna no formal relationship? We deh. Put on yuh hand. We're together, daddy. Mi finally find a man. What future yuh see inna mi daughter? Yuh nuh see no future. Yuh have a point. Yuh right, because mi tell her, there is no man going to see a future in her dressing like a harlot. Mi like a harlot? Daddy, listen to mi, daddy. Mi deh right yah so, daddy. Mi meet him yah so. And him look mi yah so. And mi tell him seh if yuh don't move, 'cause mi a go down the road, go fight. And him wait pon yuh right yah so. And him wait pon mi right yah so. Tell mi seh him want mi. Him is a jackass. Huh? Because mi nah wait pon no pumps right yah so. Mi just like a harlot? Tell him the truth. Tell her the truth. Mi nuh know her name, sir. A harlot, a prostitute is somebody weh dress up inna short shorts or short mini skirt, weh is a easy access. Yuh pull on the short and turn it back way and yuh plug it in. Mi a harlot? Kinda like harlot still, yuh know. Yuh know harlot, mi a lady. No, mi never. A nuh so mi mean it, sir. A nuh so mi mean it, yuh know. Yuh go church? Yuh don't need christen mi. So yuh nuh go church none at all after dat? Mi nuh member. Yuh believe inna heaven? Eh? Which part dat? Yuh believe inna hell? Oh, di club a town. Yeah man, yeah man, di heaven, club heaven. Yeah man, mi go deh, man, mi go deh nuff, man. And, hey, boss, mi ever care. Dem seh mi see mi boss, yo. Yuh know who is me? They call me Bobby Deacon. I'm not fornicating in no club. I'm not fornicating. I rather stay single. If yuh want my daughter, yuh haffi marry my daughter before yuh can pick him apple. Put up your knee and marry me. Yuh have three? Yuh nuh know mi father, mi. Yuh know, mi can't do yard now. So no more better. Down a which yard? Down a yard, yard. Down a which yard? Yuh nuh have yard. Yard. Hello. Mi gonna go tie him. Eh? Every man yuh want can come a my yard go tie. Yuh feel seh a tie a dog house mi a run down deh? Mi want di one yard, nobody nuh get him yet. Mi want it fi miself. Mi can't tie, no, tie, no tie, no, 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 no. We nah do no, no, sir. Mi nuh, look here now, a yah so mi meet him, and mi foot did a hot mi, so mi end up turn up di same place and never move. We nuh deh. When di come to seh, seh yuh want mi. Mi want you. Hello. Mi did want see yuh. But di woman want di man. I seh yuh mother did a go long until him breed. If mi breed nothing wrong, mi a hate him. Help mi push him out. Eh? Yuh nuh want no pickney? Come! What money yuh have inna yuh pocket? Oh, Jesus. What money yuh have inna yuh pocket? But dat have to do with anything? Come on now. As a man of the church, mi want know how much money, 'cause yuh haffi throw yuh tithe. Fi thief. Aye. Fi thief offering, him and di pastor. Yuh believe, and di pastor breed one 14-year-old. Aye, Jesus Christ. And it's like at the church. No people business alone, yuh wi dead. Mek mi get on and dead. Mi can't be a part of this. Hello? No. Yuh see yuh want mi? So yuh gonna tek mi. I nuh seh nobody want yuh. I seh go. Mi want him, so mi and him deh a my man. Nobody nuh want no harlot. If yuh a never my daughter, I would never look pon yuh. Because di sight a yuh mek mi want go back a 10 floor. A yuh daughter? Huh? Yuh good, good pickney? No, nuh mi daughter anymore. Mi nuh have no pickney dress up like dat. I grow mi grow her. And I'm A so long granny fuck yuh want mi wake up and mi nuh deh pon dat. What? Talk di truth, yuh have a child, right? And if yuh child wear long frock, di most appropriate wear dat. Yes. Right. Yuh nuh like fi see yuh child inna one batty rider? Or tights and show up dem apple? No. Some a dem mother yah inna Jamaica careless. Yuh see? Tek yuh hand off a di man. If mi did a want long frock, would yuh stop and look mi when yuh did a stop and a look mi, mi a go bout mi business? Talk di truth. Mi did a want long frock. Sun hot, mi did haffi stop, but look inna yuh frock. No, no, mi nah do dat. Right! That's why mi get di wrong woman dem. Unu run, yuh, unu man, every man. Mek mi teach unu something. So unu see gyal inna batty rider. Yeah, unu tek dem up, carry go a unu yard and unu nuh have problem wid dem a have other man. Unu start kick and beat dem. Right? Same thing goes unu woman. When unu see, dress up inna unu batty rider and unu see man and man speak off a unu, unu feel seh man want unu. I just want unu have dem tek. Once dem get weh unu have, dem gone. And di next thing. Dem can't get no time, so mi tell yuh dat. Daddy go and done. Di next thing mi want teach yuh before mi move from here. Yeah. Taking up him, right? Mi can't manage him, so mi tek him up. True him seh inna dis, right? Bam. When him done wid yuh, juk out yuh bra, plumb yuh, dig yuh, water yuh, belly come, pickney born, him tek di road. No. Him tek di road, di pickney a go again fi another man. Jesus Christ, no. Mi gone. We a go be. Go and go fi mi man. And stay wid Popeye. Stay wid him and yuh can check mi now and then, see mi. I mean, a so yuh see things. How mi see things? So yuh want mi stay wid a man and yuh still want mi come check yuh? I mean, I mean, deal wid it right way. How does that work? How that work? Wait. Oh, yuh can't go in this. Why? Right now, yuh can't go in this. Roach, cockroach, insect, grasshopper. Mi a tell yuh, come. And yuh over there wid pregnant lady? Weh yuh just seh, likkle gyal, don't mek mi have. Achoo! And yuh have a woman over there weh deh breed. So weh yuh deh go? A nuh lie mi a tell. Stop tell lie. Mi nuh tell, that's one thing. Mi never yet tell a lie. Hear mi a tell yuh, yuh love tell lie too much. No, a nuh lie mi a tell fi true. A who she? A who yuh? A who yuh? Come to go inna house. Watch out. A weh yuh a do in deh so? Weh yuh a do yah? Mi deh a mi man yard. Which man? Yuh sweep out mi man house. Yuh know, but yuh, no, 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 no. No, this a girl yah. This a girl yah. Weh yuh mean yuh deh a yuh man yard? Mi seh a some junky man this yah. A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? A yuh rat and roach yah. A who yuh? Anasha, mi and yuh alone deh in here so now. No, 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 no. Kind of, no, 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 mi nuh. Watch out, yeah. Why? Why? Yeah, talk bout who mi? A yuh rat and roach yah. A yuh rat and roach. Why? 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 Wait, wait, mi explain why. Explain what? Explain what? Why? Let mi explain. Sure, sure, mi a come. Mi never tell yuh seh mi a come meet yuh, man. Listen, man. That nuh necessary. Yuh feel seh mi nuh hear? Yuh feel seh mi nuh hear everything weh yuh a do?